Halo semuanya, kali ini aku mau ngejelasin tentang apa itu bruxism. Sebelum aku menjelaskan, di sini ada beberapa pembahasan. Yang pertama ada pengertian, penyebab, gejala, penanganan, dan pencegahan. Kalian tahu nggak bruxism itu apa? Bruxism yaitu kondisi di mana seseorang secara tidak sadar menggeretakkan atau menggesekkan gigi saat tidur. Kondisi ini seringkali tidak sadar oleh penderita, dan penderita bruxism berpotensi mengalami kerusakan gigi disebabkan oleh beberapa hal. Yang pertama, stres atau cemas. Yang kedua, gangguan tidur. Yang ketiga, keturunan atau genetik. Dan yang terakhir, ada gaya hidup tidak sehat. Ada beberapa gejala. Yang pertama, sakit kepala. Yang kedua, otot rahang menjadi renggang. Yang ketiga, rahang gigi menjadi rata. Dan yang terakhir, gigi sensitif. Dan ada juga penanganannya. Yang pertama, pakai pelindung saat tidur untuk mencegah kerusakan gigi yang makin parah. Yang kedua, ada obat relaksasi otot untuk mengurangi ketegangan otot pada rahang. Yang ketiga, pemasangan crown gigi baru untuk memperbaiki gigi yang rusak. Yang terakhir, ada memberikan obat pereda nyeri untuk mengatasi nyeri rahang. Dan yang terakhir, ada pencegahan. Yang pertama, kurangi stres yang berlebihan dengan melakukan aktivitas yang menyenangkan. Yang kedua, konsultasi dengan dokter gigi seperti memeriksa rutin yang dibantu mengidentifikasi masalah. Yang ketiga, ada kebiasaan tidur. Pastikan tidur kalian yang cukup dan teratur.